Vilsandi rahvuspargi eelkäijaks on 1910. Aastal Vaika saartele loodud Baltimaade vanim linnukaitseala. Rahvuspark moodustati 1993. Aastal ja see hõlmab erineva maastikuga looduskooslusi, millest iseloomulikumad on meresaared. Vilsandi rahvuspargi eesmärgiks on kaitsta Lääne-Eesti rannikumaastiku ja merd, linnurikkaid väikesaari ja kultuuripärandit. Loodusvaatlejaid ootab siin läbi aasta põnev avastusrõõm. Merepõhi varieerub. Kohati langeb see järsult kümnete meetrite sügavusse, luues elupaigad limustele, vähilaadsetele ja kaladele. Lahtedes on merepõhi kivine ja liivane. See on oluline toitumispiirkond pesitsevatele, talvituvatele ja läbirendavatele veelindudele. Piirkonnas on registreeritud 247 erinevat linnuliiki. Haruldastest liikidest on esindatud merikotkas, kassikakk, kirjuhahk ja niidurüdi. Rahvuspargi maastiku ilmestavad metsade, heina ja põllumaade vahelised hajaasustusega külad, rookatused ja pikad kiviaiad, tuletornid ja tuulikud. Põlistest oskustest on säilinud traditsiooniline käsitöö, tõrvaajamine, lubjapõletus, kohalike toitude valmistamine ja sepatöö. Taastumas on pütinguahjus kala suitsutamine. Suulises pärimuses kohtab rohkelt tondijutte. Tänaseni elab veel üksikutes peredes kohaliku murdekeele kõnelejaid. Kevad on Vilsandil võrratu. Rahvuspargi ja selle lähiümbruse vanimad asustusjäljed on kiviaegsed loona, undva ja pajumõisa hülgeküttide ning kalurite asulakohad. Loona mõisa hooned on taastatud ja kasutuses rahvuspargi keskusena. Mereimetajatest elavad Vilsandi rahvuspargis hallhülged. Siin asuvad Eesti suurimad hüljeste lesilad ja sigimispaigad. Thank you.
Eestimaa rahvusparkides toimub noortele looduskaitse koolitusprogramm, mille eesmärgiks on suurendada noorte keskkonna ja loodusteadlikkust, süvendada loodushuvi ning arendada rahvusvahelist koostöövõrgustikku. Tutvutakse looduskaitse praktilise tööga, omandatakse teadmisi taimestikust ja loomastikust ning arutletakse laiemalt, kuidas muuta maailm keskkonnasõbralikumaks. Vilsandi rahvuspargi alast on ajalooliselt olnud metsaga kaetud väga väike osa. Mets kasvab sinna, kus karjamaadel enam ei karjatata ega heinamaadel niideta. Rahvuspargi lubjarikka mulla ja pehme merelise kliima tõttu on liikide mitmekesisus ja harulduste arv suur. Mitmed haruldased liigid on siin oma leviala piiril. Vilsandi rahvuspargis leidub madalaid paepanku ja väga haruldasi biohermsest ehk ürgsete organismide jäänustest moodustunud lubjakivist kaljurandu. Leidub ka puhtaveelisi jõesänge ning siin kasvab 32 liiki orhideesid. Liivastel rannikualadel elab ohustatud kahepaikne, jutsel kärnkonn ehk kõre, kelle elupaikade taastamisega aktiivselt tegeletakse. Vilsandi saarel asub Eesti vanim ilmajaam, mis on tegutsenud üle 100 aasta. Õhuseisundi kontrollimiseks on rajatud foonijaam. Rahvuspargis võib näha kohaliku piirkonna vaatamisväärsusi, tuulikuid, tuletorne. Leidub ka võrgukuure ning lautrikohti. Rahvuspargi pärandmaastik on viimase aastasaja jooksul oluliselt muutunud. Endine avamaastik on metsastunud, paljusid karja ja heinamaid ei kasutata või on nad kadastunud, kuid kohalike elanike abiga hoitakse ja taastatakse seda, mida suudetakse. Rahvuspargi alad sobivad lisaks kohalikule elanikule hästi ka loodusest mõtisklejatele ja talumiljöö nautijatele. Papissaare sadam on olnud alates 19. sajandi lõpust oluline laevaehituskoht. Enne esimest maailmasõda rajati siia vesilennukite baas, millest on osaliselt säilinud vaid angaarid. Samuti on säilinud ka mõned püügivahendite hoidmiseks mõeldud vanad võrgukuurid. Siinne elu püsib vaid tänu kohaliku elaniku ja looduskaitse hoolele ning on hoidmist ja avastamist kuhjaga väärt.